Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tiyem xir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, évidemment, xaṭer championnat mazal ur t-reprend ara. C'est normal ad tafeḍ akk tirebbuyaɛ heddrent ḥaca ɣef lmerkaṭu, les supporters xerṣum n terbaɛt n la JSK, bien sûr, ḥaca lmerkaṭu ɣef ara heddren, aniwa d imyurar ara d-tawi terbaɛt n la JSK. Aṭas n les pages ad d-ssufɣent ismawen. La direction n terbaɛt n la JSK tura d acu i ttxemmimen di lmerkaṭu-agi? Brahim Zafour, d acu d tiɣri-ines ar lmerkaṭu-agi n terbaɛt n les Canaries, aytmaten? Ccarika n Mobilis diɣen sufella, aytmaten, d acu i bɣan di lmerkaṭu-agi n terbaɛt n la JSK? Amek i ttwalin lmerkaṭu-agi, la direction-agi n Ɛacur Cellul, aytmaten, xaṭer lmerkaṭu aṭas i t-yettraǧun akken d netta ara d-issufɣen tarbaɛt n la JSK, ncallah, akken ad telɛeb f les premières places. D annect-agi i f ara d-nemmeslay di la vidéo n wass-agi. Imyuraren ad d-yasen ar terbaɛt n la JSK, est-ce que tzemrem ad ten-nwali di l'équipe-nneɣ, ncallah, neɣ impossible, am akken qqaren. Acu kan, deg ddabex ulac lḥaǧa impossible. Tezmer terbaɛt n la JSK, aytmaten, ad texdem lmerkaṭu iǧehden, xaṭer ak qqaren Mobilis ur tesɛi ara ḥetta d aproblème di tedrimt, aytmaten, akka i tt-ssufuɣen chaque fois ma nxeddem lmerkaṭu, ak qqaren idrimen mačči d aproblème. Ça veut dire tarbaɛt n la JSK tezmer ad d-tawi imyuraren ifazen, aytmaten. Mais d acu d aproblème ihi, ma ur nessawaḍ ara ad d-nawi au moins sin imyuraren, neɣ sin les attaquants, neɣ les milieux de terrain i iǧehden, aytmaten? D acu i ɣ-iǧǧan ur d-nettawi ara imyuraren-agi? Ma teqqarem ccarika-agi n Mobilis, adrim ur ken-ittxaṣṣa ara. Donc, uqbel ad nkemmel le sujet n wass-agi, aytmaten, ur tettut ara, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid la chaîne, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef le soutien-nwen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, aytmaten, akken les vidéos-agi d-xeddmeɣ, sɛiɣ yiwwas n retard par rapport anaka i yetteddu ama di les pages, ama di les chaînes nniḍen, axaṭer nekk, aytmaten, sɛiɣ lxedma-inu, mačči d tagi kan i d lxedma-inu, tettaṭṭaf-iyi akk lweqt arma d tameddit. C'est pour ça, des fois, ttfilmiɣ même deg yiḍ, aytmaten, akken ad iliɣ yid-wen, aytmaten, ur ttbeɛɛadeɣ ara fell-awen, ad wen-d-xedmeɣ les vidéos, ad wen-d-ttawiɣ, am akken qqaren, ajdid tarbaɛt n la JSK, xas akken sɛiɣ retard, aytmaten. Ẓriɣ belli d kunwi i yettabaɛen, d kunwi i iḥemmlen la chaîne-agi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Ncallah, aytmaten, mɛa lweqt ad naméliorer akteṛ, wa wen-d-nawi, ncallah, ajdid tarbaɛt n la JSK akken iwata lḥal. Ẓriɣ belli yella lexṣaṣ aṭas, aṭas. Mais Allah ɣaleb, aytmaten, ad wen-d-nini désolé, am akken qqaren s trumit, s teqbaylit, semmeḥt-aɣ akkagi. Ad nkumasi ihi lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK. Lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, yumayna mesliɣ-am-d ɣef Rui Almeida, nniɣ-am timlilit taneggarut contre Lbeyyeḍ, yezmer ad ḍeyqen usleɣmay-agi n terbaɛt n la JSK, Rui Almeida, axaṭer nnan-ak anejmaɛ-nni d-yellan yumayna gar Mobilis akked Ɛacur Cellul, ad kksen l'entraîneur-agi, axaṭer l'entraîneur-agi ẓran-t belli yella lexṣaṣ di l'entraîneur-agi, mais ass-agi ad k-d-ssufɣen lḥaǧa nniḍen, ad twalim belli amcejjeɛ-agi ḥaca lektubat, aytmaten, ad k-d-inin belli l'entraîneur-agi yeẓra yiwen umyurar n Cap-Vert, aytmaten, ileɛɛeb l'équipe nationale, ileɛɛeb tura, waqila, d yiwet l'équipe n Portugal, anda amyurar-agi yessen-it, yesɛa 19 ans, aytmaten. Ar ɣur-sen tura Rui Almeida yessen amyurar-agi, yezmer ad t-id-yawi ɣer terbaɛt n la JSK, xaṭer netta ileɛɛeb di l'équipe A tikwal kan, ileɛɛeb di l'équipe n réserve, yessen amyurar-agi, d attaquant, aytmaten. Tura ad k-iqqar Rui Almeida, tura la direction-agi n terbaɛt n la JSK n Ɛacur Cellul d lmanager-agi, est-ce que bɣan amyurar-agi, ad sen-t-id-yawi. Tura d yiwet lǧiha teqqarem tarbaɛt n la JSK teḥwaǧ lmerkaṭu iǧehden, Mobilis tesɛa tadrimt akken ad txelleṣ, ur d-nettawi ara amyurar ur t-nessin ara, ḥaca l'entraîneur-agi i t-yessnen. L'entraîneur, aytmaten, ur d-neqqar ara d l'entraîneur ifazen mliḥ mliḥ, xaṭer nettwali igemmaḍ i ixeddem di championnat, mazal werɛad ur neẓri ara la touche-ines, aytmaten, c'est normal. Tura ur nettkel ara ɣef l'entraîneur-agi akken d netta ixedmen lmerkaṭu. On sait jamais ad d-yawi amyurar-agi di lmerkaṭu, mbeɛd ad t-tekksem di temlilit nniḍen, neɣ ad t-tekksem, ça veut dire am akken ixeddem Buzidi, yewwi-yaɣ-d kra n yimyuraren, mbeɛd yeṭṭaxer, nettxelliṣ yes-sen tura. Ça veut dire tura ur ttkellixet ara ɣef iferǧen n terbaɛt n la JSK, lmerkaṭu, ismawen, akkagi, les pages, fehmem-d amek. Aytmaten, asgar ad nwali imyurar stenyan di terbaɛt n la JSK officiel, ad sen-nini belli imyuraren-agi ruḥen-d d ṣṣeḥ. Ma tura ismawen, les banderoles, imcejjɛen-agi merra ad xeddmen les titres, aytmaten, ad jebden lɣaci akken ad xellṣen aǧernan n 3000, ḥseb 3000 i wacḥal n medden, ça veut dire xeddmen idrimen ɣef uɛrur n terbaɛt n la JSK, ɣas d lekdeb. Axaṭer ass-agi i k-d-inin lḥaǧa, azekka i k-d-inin lḥaǧa nniḍen. Axaṭer tura lmerkaṭu, bac ad nbazi ɣef imyurar i ixuṣṣen i terbaɛt n la JSK, ad ɣ-ttdivyin, ad ɣ-d-awin deg virage ad ndewwer. Acuɣer? Nekkni qqaren-aɣ xuṣṣen-aɣ imyurar di les ailes, xuṣṣen-aɣ imyurar à l'attaque. Ass-agi ad ttmeslayen ɣef Rǧem, ma iruḥ aniwa ad d-awin deg umḍiq-is. Ad ttmeslayen ɣef Mɛeṭṭel Allah, ma iruḥ aniwa ad d-awin deg umḍiq-is. Ad ttmeslayen lmerkaṭu, mačči d win akk i ruǧan imferǧen n terbaɛt n la JSK. D acu ara ken-yawin ad teṭṭucim Mɛeṭṭel Allah, d acu ara ken-yawin ad teṭṭucim Rǧem, d acu ara ken-yawin ad teṭṭucim amyurar nniḍen. Ma qit les joueurs i ixuṣṣen i terbaɛt n la JSK, ad ten-id-tawim. Akkagi, ad tlibirim wid ur nlaq ara, wid teẓram xuṣṣen. Mačči ad teṭṭucim Rǧem, Mɛeṭṭel Allah, mbeɛd ad d-tinim Mɛeṭṭel Allah, ad t-id-nawi, ad d-nawi deg umḍiq-is Ben Ɛebdin. Ben Ɛebdin, aytmaten, amyurar-agi, tura les pages-agi neɣ imecǧernanen-agi, ihwa-yasen kan, ssawalen s isem n les supporters n terbaɛt n la JSK, ad k-qqaren les supporters ur ḥwaǧen ara amyurar-agi di terbaɛt n la JSK. Aytmaten, tura ma tebɣam ad nehder logiquement, ad nehder logiquement, amyurar-agi d ṣṣeḥ, balak yessexṣar kra les déclarations asmi iruḥ ɣer terbaɛt n la JSK, yenna-t-id, mais amyurar-agi ur tt-yemmut ara, xaṭer iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK. Keččini, 8 mois ur tettwaxellṣeḍ ara, ad d-tas la direction nniḍen diɣ, ad d-tawi yes-k i lweqt, ur ẓriɣ ara acḥal n lesnin, aytmaten. Netta yesɛa leḥwayeǧ t-iṭṭfen, iḥwaǧ idrimen n lweqt-nni, ilaq ad ixdem leḥwayeǧ, aytmaten. Ass-agi, mbeɛd ma iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK, ad terrem amyurar-agi d netta i diri, d acu ara yečč, aẓekḍuf ara yečč. I kunwi tzemrem ad tṣebrem akka, ur txeddmem ara. Tura, i kun yeqqim yiwen la journée deg uxxam, ur ixeddem ara, ad ibbehbi, aytmaten. C'est normal tura, ilaq ad nefk lḥeqq i umyurar-agi di lkuti. Mačči ur nettmaqay ara kan lkuti i yeffɣen fell-aneɣ, xaṭer nekkini heddreɣ-d ɣef yisem-iw, mačči s yisem n les supporters. Nekk ma yuɣal-d Ben Ɛebdin ar terbaɛt n la JSK, ad s-iniɣ merḥba yes-k. Xaṭer nekkni nettwali belli iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK, ilaq ad teẓrem d acu i t-iǧǧan ad iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK. Balak yeɣleḍ les déclarations i d-ixdem, axaṭer i kun yexdem am akka yexdem Rezqi Ḥemrun, neɣ i yexdem Riḍa Ben Sayeḥ asmi ruḥen ɣef terbaɛt n la JSK, ur xdimen les déclarations, ad d-mmeslayen ɣef terbaɛt n la JSK. D annect-agi i yeǧǧan Ben Ɛebdin balak ad iɣleḍ di kra n leḥwayeǧ, ixdem-d iɛdawen i yiman-is, axaṭer même les pages-agi ttpusint akken diɣ ad d-imeslay, ur ɣelṭet ara. Même asmi yella le président, aytmaten, Yazid Yarican, llan yemdanen ttpussin ajewwur-agi akken ad d-imeslay u ad d-iwet di terbaɛt n la JSK, aytmaten, bac, am akken k-qqaren, ad d-ssufɣen la direction-nni belli texdem ayen yellan fell-as, u amyurar-agi ur iḥemmel ara tarbaɛt n la JSK, d ayef i iruḥ, xaṭi, amyurar yettwaxelleṣ ara acḥal d snin, ad d-tas la direction-nni anda ur t-tettxelliṣ ara, d acu ara yečč, aytmaten? Neɣ anda ad yečč aẓekḍuf, ur yezmir ara ad yečč aẓekḍuf. Amek ara iɛic tafamilt-is? Ass-agi mačči yeqqar, aytmaten, ad nxeddem akk annect-agi, aql-aɣ d Izzayriyen, neẓra akk lḥala deg Izzayriyen amek i ttɛicin. C'est pour ça, la carrière n umyurar, aytmaten, meẓẓiyet, mačči lɛebd nniḍen. D ṣṣeḥ ttaɣen idrimen akkagi, meqqret la somme i ttaɣen, d acu la carrière-ines ma yelɛeb 10 snin, 12 n sna, atan bien, aytmaten, akkagi. C'est pour ça ur ttxemmimet ara tura ɣef leḥwayeǧ-agi, xaṭer wigi ttditturnin akk, aytmaten, lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK. Tura ad k-d-hedren Ben Sayeḥ d Rezqi Ḥemrun, asmi ten-id-tewwi la direction-nni i iɛeddan, qqaren-ak d imyurar n ukarṭyi. Ass-agi diɣen ad ttḥewwisen ad d-rren imyurar-agi ar terbaɛt n la JSK, xaṭer imyurar-agi asmi ruḥen ar terbaɛt n la JSK, ruḥen à cause n yedrimen diɣen, mačči d lḥaǧa nniḍen, aytmaten, nutni daɣ ur ttwaxellṣen ara, akken sɛan les problèmes, les salaires-nsen, d ayef i ruḥen. Tura bac ad ten-id-rren, ur ẓriɣ ara est-ce que ad uɣalen tura neɣ ur ttuɣalen ara, mais aṭas ay yettmeslayen diɣ ɣef Riḍa Ben Sayeḥ akked Rezqi Ḥemrun. Imyuraren-agi, pour le moment, ur ttuɣalen ara terbaɛt n la JSK, ad yeqqim d awal kan. D acu kan, nekk bɣiɣ la direction-agi, aytmaten Ɛacur Cellul, Brahim Zafour, ad ɣ-d-beggnen, am akken qqaren, cṭara-nsen, u ad xedmen akka ifassen-nsen, u ad ɣ-d-awin imyurar ifazen, akkagi. Ur ttarran ara imyurar-nni i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK. Xas mačči contre imyurar-agi ad d-uɣalen ɣer terbaɛt n la JSK. Wallah lɛaḍim ma contre annect-agi. D acu bɣiɣ ad d-beggnen tamusni-nsen. Ad d-awin lmerkaṭu ur ẓran ara akk imferrǧen n terbaɛt n la JSK, ur ten-ssinen ara. Ad d-awin lmerkaṭu i iɛeddan ara les joueurs ɣef terbaɛt n la JSK. Ad xedmen au moins la surprise, aytmaten. Mais bac di lweqt-nni n Crif Mellal ad kkaten deg imyurar-agi, ad d-inin mačči d imyurar-agi i ilaqen. Même ɣas akken imyurar-agi ṭṭerḍqen, asmi yella l'entraîneur i ten-id-ifehmen, aytmaten, Ɛmer Swiyaḥ, anda isbeɛzeq i Ben Sayeḥ akked wiyiḍ, kun ikemmel akkenni usleɣmay-nni, tili imyurar-agi ad ten-naf, aytmaten, top ass-agi. Mais nutni rẓan kulci, aytmaten, même asleɣmay-agi, nnan-as asmi iruḥ, ur ssenyay ara di les clubs nniḍen, alamma iɛedda lmerkaṭu-agi, la phase aller, umbeɛd di retour ma tebɣiḍ ad testenyiḍ di terbaɛt nniḍen, testenyi. Ur ssenyay ara, xaṭer netta imir iruḥ ɣef terbaɛt n la JSK. Dagi ad tfehmem aṭas, aytmaten, n wid i yettarran iman-nsen ḥemmlen tarbaɛt n la JSK, nutni d timerẓiwt i tt-sruẓen. Am akken diɣenna nniɣ-awen-d aṭas, aṭas tura la pression ɣef terbaɛt n la JSK d lmerkaṭu-ines. Tura ttwayem leɛǧeb aytmaten di lmerkaṭu-agi. Yella-d wawal diɣ ɣef imyura i iɛeddan ɣef Lmuludya n Lezzayer, aytmaten Friwi, ak qqaren belli la direction n terbaɛt n la JSK ad t-id-awin di lmerkaṭu-agi n ccetwa, netta yebɣa ad yuɣal champion-agi n Lezzayer. Ad ttraǧu le président n terbaɛt-agi n la JSK, Ɛacur Cellul, akken ad imeslay d lmanager n umyurar-agi, akken ad t-id-awin di lmerkaṭu-agi n ccetwa. Aytmaten, acu awen-d-iniɣ tura, lmerkaṭu, Allah, arma d asmi ara d-ffɣen imyuraren-agi di la page-nsen officielle, ass-nni ad d-nini imyuraren-agi tewwi-ten-id terbaɛt n la JSK, ma tura ad yeqqim kullec d awal kan aytmaten, ad yeqqim kullec d lehdur kan, ulac lḥaǧa officielle. Xas akka obligé ad d-nemmeslay ɣef wannect-agi, xaṭer lmerkaṭu, ma ur d-mmeslayeɣ ara nekk ad tafem wayeḍ ad d-imeslay. Nebɣa ad wen-d-nesken belli lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, neẓra belli werɛad yebdi, mais yewwi-d ɣef la direction-agi ad bdun ad ttnigusiyen d imyuraren uqbel akk ad yebdu lmerkaṭu, bac au moins ad ten-id-awin ar terbaɛt n la JSK. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa akken, rǧum, ur ttṭucit ara, ur ttṭucit ara mɛeṭṭel Allah, ruḥet ad d-tawim ismawen i ixuṣṣen i terbaɛt n la JSK, ama d le milieu de terrain, neɣ à les côtés aytmaten, neɣ à l'attaque ar zdat, neɣ à défenseur, ur ẓriɣ ara nekk d acu i ixuṣṣen i terbaɛt n la JSK. D kunwi i yeẓran, mačči d nekk i awen-d-iwwin lxedma-nwen. Xas akken neẓra akk d acu i ixuṣṣen i l'équipe-agi tameqqrant am terbaɛt n la JSK. Ur ttbaẓit ara ɣef rǧem aytmaten, rǧem fket-as la chance-ines, fket-tt i wiyiḍ, akken ad qqimen di terbaɛt n la JSK, xedmet-as les conditions lɛali akken imyuraren-agi ad qqimen, xaṭer yakk mačči d imyuraren i iǧehden, ama mačči d imyuraren ifazen, li ad tafem ara tirebbuyaɛ-agi ad tnadit ɣef imyuraren-agi n terbaɛt n la JSK, tprofitit lḥala-agi l'équipe-nneɣ akken ad awit imyuraren-agi, xaṭer ẓran-ten d imyurar ifazen. D acu i ixuṣṣen di terbaɛt n la JSK? D lxedma aytmaten i ixuṣṣen di l'équipe-agi-nneɣ, la gestion i ixuṣṣen di l'équipe-agi-nneɣ, xaṭer yakk leḥḥut leḥwayeǧ akken ilaq, tili l'équipe diɣenna ad telḥu bien, xas akken neḍmeɛ ncallah tarbaɛt n la JSK ad tseggem. Ma ad tseggem terbaɛt n la JSK, même les joueurs-agi ad seggmen iman-nsen, ad uɣalen ad leɛben bien aytmaten, ur nxuṣṣ ara deg imyurar, nxuṣṣ di kra n yismawen ad ten-id-awin di lmerkaṭu, u tarbaɛt n la JSK ad teqɛed. D acu kan l'entraîneur ma ẓran-t ixuṣṣ, ilaq ad t-kksen ɛla zik lḥal, ad d-awin l'entraîneur ifazen, neɣ ad ssayin Ben Ṣafi ad iɛawen la 7, akkagi ad telḥu terbaɛt n la JSK bien aytmaten. Ma ẓram l'entraîneur-agi ixuṣṣ ad t-kksen. Akkagi, ttṛaǧu tura lmerkaṭu, ad wen-d-yini l'entraîneur-agi, awit-iyi-d ismawen-agi, awit-iyi-d ismawen-agi, umbeɛd l'entraîneur ad t-kksen di la journée i d-iteddun, umbeɛd ad d-yas l'entraîneur nniḍen ur yettelɛab ara di imyuraren i d-wwin di lmerkaṭu. Xaṭer neẓra tagi ar usleɣmay Yusef Buzidi, yewwi-d imyuraren di lmerkaṭu, asmi d-yusa wagi ur ten-yesselɛab ara même pas. Xaṭer l'entraîneur ad d-yasen ur yettkemmil ara lxedma n win iruḥen akkenni. Amek i yesserwat. Neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine vidéo, ncallah. Ṭalat deg iman-nwen.